hag̃uáicha osẽ tenonde ñane ñe'ẽ guarani. Penendive opyta Doctor David Galeano. Maitei opavavetépe peñeméva guive oñopehẽngue, heta oĩ ou va'ekue itúva, isy, oĩ omendáva, hembireko, iména, oĩ heta ñemoñare avei ko'ápe, ha upéva rehe pe vy'apavẽ ñañandúva ko ka'aguýpe tuichave ajépa. Che amomaiteise ko'ápe mbo'ehára katupyry Fermín Cabrera, omotenondéva Ateneo rembiapo táva José Domingo Campos-pe, ha hendive omba'apóva opavavete mbo'ehára hendive ombo'éva. Ha avei ápe oĩva táva José Domingo Campos rérape ha'éva mbo'ehára Teolinda Jiménez de Delgado, ha'e avei mbo'ehára guarani ñe'ẽme ymaite guive ojepytasóva ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe. Oĩva avei ñanendive ko árape oúva hína Ateneo rérape, karai mbo'ehára Nelson Zacarías Ortiz, ha'éva hína pytyvõhára guasu, secretario general Ateneo-pe, hembireko ha'éva mbo'ehára Miriam Acosta de Ortiz, ha'e omotenonde Ateneo rembiapo táva Itápe. Ha oĩ avei ñanendive mbo'ehára katupyry Porfiria Orrego, ha'e hína viru ñangarekohára ha upekuévo avei omotenonde Ateneo rembiapo Paraguarípe. Ha avei mbo'ehára Petrona Marenga González, ha'e omotenonde Ateneo rembiapo Alto Paranáme ha Ciudad del Este-pe ha'e omba'apohápe. Ha pe hembikuaajára avei Federico González Escobar, ha'e omba'apo omotenonde Ateneo rembiapo Presidente Franco ha Concepción-pe. Ha opavavete ave, apeñeméva upéicharamo pe maitei ha mbo'ehára pyahukuéra, temimbo'épe mo'ã mbo'esyry kuaaypy, avei mbo'ekuaahára ha mbo'erekokuaahára. Mbo'ekuaahára licenciado, licenciada ha mbo'erekokuaahára magíster, oje'e latín-pe ha castellano-pe. Ko aty rupive ñande ñamog̃uahẽ ijapýpe ko'ã ñane angirũnguéra ñemoarandu, ha'ehaguéicha oĩ hína umi omohu'ã mbo'esyry kuaaypy, péa he'ise curso básico, peteĩ ary ouva'ekue oñemoarandu. Ha ha'ekuéra iporã aty ojejapóvape ore romombe'u mboýpa oĩ hikuái. Ápe ikatu ha'ekuéra oguapy joa pe mesa jerére, ág̃a hetave ha'ekuérape ijatýpe 2018-pe omohu'ã pe curso básico mbo'esyry kuaaypy, oĩ hikuái mbohapy su, 3000 tapicha ha'ekuéraichagua ogueraha pe kuatia'atã. Ha hesevekuéra, pe Ateneo oñepyrũ haguégui hembiapo ko'ag̃aite peve, Ateneo ombotýkuri mbohapypa mbohapy ary, 33 años, oguereko Ateneo. Ha pe oñepyrũ hague guive ko'ag̃aite peve, ko'ã ñane irũ ogueraha pe kuatia'atã he'iva hese Guarani ñe'ẽ kuaa ypy ha pe curso básico péa Haimete jahupyty hende hesevekuéra 100.000 tapicha Paraguái tuichakue javeve oguerekóva pe kuatia'atã. Ha péva ojapo Ateneo-gui pe mbo'ehao tuichavéva oĩ ñane retãme. Ndaipóri ambue mbo'ehao osẽhaguégui hetaiterei tapicha osẽhaguéicha Ateneo-pe oñemoarandúva mbo'esyry kuaa'ypýpe, curso básico. Ha umía umi 100.000 apytégui oĩ jey umi ombojoapyve va'ekue, ha umi oguereko mbo'ehára, ha pe oñeme'ẽva chupekuéra kuatia'atã. Ha ikatu ha'ekuéra ko'ápe omaña ojuehe ha ha'ekuéra ojuecha, ág̃a oĩ peteĩ mba'e tekotevẽ oikuaa ha'ekuéra oĩha avei peteĩ aty tuichavévape. 2018-pe omohu'ã Ateneo-pe oĩ hikuái hína pokõi sa, háicha 700 profesores de lengua guarani, umi apytépe oĩ ko'ã mbo'eharakuéra. Ha osẽmava Ateneo-gui, Ateneo oñepyrũ hague guive hembiapo ko'ag̃aite peve mbo'ehára guaraníme 26.000. Ñañasãi Paraguái tuichakue javeve, heta oñemoarandu va'ekue ko'ápe, oñemoarandu va'ekue Presidente Franco, Concepción, Ciudad del Este, Paraguarí, hetaiterei hendápe. Ha upéva ko'ã riregua, mbo'ehára riregua oĩna umi ápe ogueraha pe kuatia'atã he'íva hese mbo'ekuaahára, licenciado, umía katu oĩ hikuái poapy su, péva he'ise castellano-pe 8000, 8000. Ha pe ariregua ijyvatevéva, pe Ateneo-pe rombohérava mbo'e reko kuaahára ha pe magíster, péa rehegua oĩ hikuái su, péa he'ise hína 1000 magísteres en lengua guarani ko Paraguái tuichakue javeve. Ikatu hag̃uáichante ápe ñaiméva jahechakuaa mba'eichaite peve ko akakuaa pe mborayhu ñane ñe'ẽ rehe jahechávo hetaiterei tapicha oñembojáva ha oñemoarandúva guarani ñe'ẽme. Ha ápe ñamañáramo ñande umi omohu'ãva apytépe peteĩ mba'e tekotevẽva ñamomba'eguasu avei mitãrusu ha mitãkuña memete. Ha peteĩ mba'e iporãva ohechauka mba'éichapa heta mitãrusu, heta mitãkuña hesaho hikuái pe guarani rehe oñemboja, oñemoarandu ha ha'ekuéra pe ñemoarandu rupive omombarete pe ñane ñe'ẽ guarani. Opavave jaikuaa guarani ha'eha pe ñane retã ñe'ẽ teete. Hi'ãite va'erã upéicharamo ára ha ára ñaime haguéicha ñamombareteve, jahecharamove, ñamomba'eguasuve, jahechakuaave pe ñane ñe'ẽ. Heta ára guaraníme oñe'ẽva ohasa asy va'ekue, ha ha'éma peve va'ekue. Ko'ág̃a ñande jajuhu sapy'a peteĩ ára pyahu. Ha péa pe ára pyahúpe pe guarani ojehecharamo. Ha ymave katu oĩkuri tapicha ojeja'óva oñe'ẽ haguére guaraníme, oĩ oñesũva'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme, oĩ ojejurupeteva'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme. Ha umi ami mba'e ojehasa. Ha hekovia jahecha ko'ápe mitãrusu mitãkuña oñemoarandúva, oguerosisĩva, oguero'ayvúva ha ko'águi oikuaakáta ñane ñe'ẽ guarani mitã ha mitãrusukuérava. Che ame'ẽse heta vy'apavẽ ko'ápe mbo'ehára Fermín ha hendive ombo'évape pe tembiapo porãite ojapo hague rehe. Ajerurese mbo'ehára Fermín ha mbo'ehára hendive omba'apóvape peteĩ jepopete hatã porã, tembiapo porã ojapo hague rehe penendive. Che aikuaa ko'ápe he'íma chéve mbo'ehára oĩha Ocampo-gua, oĩha avei tapicha Oleari ha he'i chéve mombyryvegua ikatu peichahágui Ka'arendy, Juan Loma Joaquín ha ápe tembiaporã. Ha pe péante ohechauka ñandéve mba'éichapa heta tapicha ndaha'éiva voi ko'apegua ko José Domingo Ocampo-gua año oúva ko'ápe oñemoarandu. Natekotevẽvéima apegua oho ambue távape, ko'ápe pende távape voi peẽ pe ñamotenonde pe mba'eguasuete. Ha péva rérape che chemandu'ase aĩ ko'ápe mbo'ehára je'i imandu'ávo hese he'i Parte de la primera promoción, ha pe mbo'ehára Teolinda. Ha'e oñepyrũrõ guare ikatu péicha jaipapa ñane kuã rehe, oúma oĩ mbo'ehára ko'ápe. Ha ko'ág̃a jaipapátama hetaitereíma, mbo'ehára ndikatumo'ãvéima ñane kuã rehe jaipapa, mbo'ehára guaranimegua oĩva ko segundo campo-pe. Upévare che ambohasa peẽme pe vy'apavẽ. Aníke peichahágui penderesarái, pe guarani péva ha'e ñande rapo, pe guarani osyry ñande ruguy rehe, pe guaraníme oĩmbaite umi ñane rembiasa. Ha ápe oĩ peteĩ mandu'a pe he'i.